Sambung bercudut al-aslu sabi', prinsip pokok agama yang ketujuh adalah fi talabil halal. Jadi dalam beragama dayo han mumada dan sembahyang tok, puasa tok, jaga tok, haji tok. Di samping sembahyang, berjaga, puasa, haji dan juga membaca Quran dan zikir, juga katanya harus dijadikan hal yang penting dalam kehidupan beragama danyo talabil halal, mencari sesuatu yang halal. Dan minta yang halalnya hukumnya wajib, kan sunnah. Itu fikirlah kan. Sunnah, yang ada rumpah halal. Cok yang halal mam yang anak. Ya halal punya apa? Jadi hukum talabil halalnya wajib. Kan sunnah hukumnya. Lagi sembahyang guna wajib, puasa wajib, berzakat wajib, haji wajib, talabul halal juga wajib. Dan yang menjadi salah satu fondasi agama. Di fondasi agama bukan hanya salat, sembahyang, zakat, haji, puasa saja, tetapi fondasi agama juga talabil halal. Dalil talabul halalnya perbuatan yang diperintah dalam agama. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Mu'minun, "Kulu minat thayyibati wa'malu shalihan." Makanlah kamu dari yang baik-baik dan beramallah akan amalan saleh. Yang menyatakan rahasia ketika Allah posisikan dalam ayat tersebut beriringan antara makan yang halal dengan beramal saleh. Ini menunjukkan tanya baru memiliki energi untuk beramal saleh ketika makan yang baik. Yang makanan hana jeruk, hana halil, dia biasa energi untuk beramal saleh kurang. Malah dorongan tubuh tanya lebih didorong untuk mengerjakan perbuatan maksiat. Menyo makanan yang menjadi asupan makanan ditanya yang menjadi energi bagi tanya dari makanan harim. Dalam ayat gepu baring Allah, gepu bareng antara perintah pajuh makanan yang halal dengan beramal saleh. Ini menunjukkan menyo yang hana halal han mampu tanya beramal saleh. Wal haram khabisun, sesuatu yang haram itu kotor. Walaisa bitayyib, dan tidak dengan yang baik. Fakat karena, maka sungguh Allah mengaitkan mukaranah. Mukaranah oleh Allah Azza wa Jal akan pajuh makanan yang baik dengan ibadat saleh, dengan ibadat beramal yang saleh. Antara ibadat dengan pajuh makanan yang halilnya erat kaitannya. Hakim yang hana dah jaga makanan halal, yang akan sulit tanya untuk beribadat. Maka ketika orang tanya bahkan lebih odat dan ibadat, nyanci introspeksi terus. Buka kadang makanan tanya bajunya hana jelas kehalalannya. Atau nak pernah tak terima sumbangan dari orang yang hana jelas kehalalan harta yang memandung berimbas kepada membuat tanya malas dalam beramal saleh. Rasulullah SAW bersabda, talabul halal faridatun ala kulli muslimin ba'dal faridah. Apa dalilnya? Dalil Nabi ni pegah dalam beberapa hadis riwayat Tabrani dan Baihaqi hadisnya. Bahawa dari Nabi Allah Ta'ala talabul halal, menuntut sesuatu yang halal itu kewajiban di atas seorang muslim ba'dal faridah, oleh kewajiban beriman dan sembahyang. Jadi posisi ji lemboleh oleh kewajiban beriman, dan yang kedua sembahyang, dan yang kedua talabul halal, kan puasa dan jaga ilai. Jadi kedudukan jihad iman ke antasyhada alla ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, Muhammad sebagai Rasulullah. Yang kedua sembahyang, yang kedua talabul halal. Waqala dan Nabi SAW, man akalal halala arba'ina yawman, orang yang pajuh makanan halal 40 urang, nawwarallahu qalbah, Allah gubi cahaya lamati. Yang ada pegat program, yang ada pegat program umrah arba'in. Di pegat program juga
halal arba'in. Food halal, makanan halal arba'in. Yang urang ka benak ati dekat kuto, ati dah nak galak leki badan. Ati danyo ka galak pubut dosa-dosa batin, galak pegah ke gop, galak bangga-bangga ro, anggap gop hina, macam-macam tu, galak pe dekabu sombong. Yang hati dia nak mencahaya ka kuto. Aci cara nak pergi hati ke bang? Pergi klinik food halal arba'in. Di baik program umrah arba'in tu. Pergi program pajuh makanan halal 40 euro. Sehingga mihana merumput puasa. Turun yang nak merumput yang pasti halal. Puasa 40 euro ada pajuh makanan halal yang jaminan. Satu kang jamin Nabi nawwarallahu qalbahu. Allah lebih cahaya alamati. Hati yang kena cahaya lagi ibarat malam na lampu. Tidak ada yang gad, yang nagat. Hati kena cahaya, hati yang akan bersinar. Wa ajra, dan Allah alir ya nabi sumber-sumber hikmat daripada hatinya ala lisani dia ada lidahnya. Dalam hati dia nagupi sumber hikmat li Allah. Adanya tidak akan keluar melalui mulut dia bila dia sering paju matahari. Jadi ketika ada paju matahari berpeluru, Allah akan alirkan sumber hikmat yang dalam hati dia alirkan hati lidah dia. Sehingga dia bergahaba bahasa tuturan haba dia mendum je ke ilmu bagi orang lain. Hana yang menyinggung perasaan gop, hana yang je ke tepeh gop, hana yang je ke sakit hati gop. Yang mana hikmat? Kami makanan hari ke habayan wajar. Bapa dia ke bara pion nalat. Bapa dia sakit hati gop, sakit bergahaba dia, dua krek dia bergahaba, hati pe dulu. Ada sakit hati dulu. Karena makanan dapat sawala apa? Makanan hari. Maka yang dubit dalam babah pi. Tak payah naga. Tapi mereka yang jaga paju halu tu peluru tapi paling kurang aja tiuro paju halu kan tibulian paju yang halu masih peluru kita jaga paju halu yang Allah gubi cahaya dalam hati dan puya dubit dalam lidahnya ke kalam hikmat. Pada riwayat zahadahullah fid dunya. Dia tanya kita jaga peluru paju makanan halu, Allah akan lebih tanya zahid. Mana zahid tidak berambisi pada dunia. Makanya anda doa jauh nak tenau tanya. Kita yang leurang menjara lebih galak di dunia. Cara dia yang ke kita jaga makanan halal. Ni makanan tarat support buku yang kita jaga, anda tim jaga. Ini besar untuk jid zahid dalam dunia. Lihat tanya mukumat mendung. Alian baru jid tak kusyuk dalam sembahyang, zahid tanya kepada dunia. Baru itim zahid pada dunia, kita jaga makanan halal. Mika ikat tanya. Yang makanan hana dah jaga, pulang prinsip tanya yang harim macam susah pulang yang halal. Pulang prinsip tanya udip bahagia yang kemenapu dan nikmati di dunia. Akhirat tengok dah fikir. Ya nak punya bayang kucuk dan semayang. Kucuk dan semayang mengikat dengan duhud. Duhudnya mengikat dengan baju yang halal. Mandu mengikat. Pada orang ka duhud baru ke istiqamah zikir. Anak hati katnya hana dia disibukkan dengan hal-hal duniawi. Pada jak debat sira ulama, debat sira abu datang macam cara bidang zikir. Mencara berkucuk dan semayang. Hai begah je lah kucuk mesti. Tan ingat hal lain. Paling kan nak jauh. Apa ni ikat tanya. Yang pilih berkucuk semayang berduhud. Pilih berduhud baju yang halal. Ni ada ni dari ini kan ada tim jaga benar. Yang berharap kena juga akan terbawa. Iban yang tapi asupan ke tubuh tanya baju yang halal, mereka yang terima oleh tubuh. Energi yang dikeluarkan di tubuh juga untuk yang hanagat. Ini akan diberi kepada yang hanagat ke maksiat. Kemudian Nabi ni bukan Allah hadiah lain, inna lillah malakan ala baitil maqdis. Allah nak memiliki malaikat yang malaikatnya geduk di Baitul Maqdis, di Aqsa.
Yunadi pengumuman dari malaikatnya tip malam. Tu pengumumannya man akala haraman lam yuqbal minhu sarfun wala adlun. Orang yang pada makanan haram tidak akan diterimakan daripadanya sarfun wala adlun. Dia hanya terima sembahyang wajib, sembahyang sunat, dan hanya terima sembahyang fardu. Maka makna sarfu an-nafilah, sembahyang sunat. Makna adlu, sembahyang wajib. Jadi tanya pada makanan haram hang diterima sembahyang sunat, hang diterima sembahyang wajib. Yang tu tukang surat-surat tanya malaikat, surat malaikat nyusun baju haram hang diterima sembahyang sunat, hang diterima sembahyang wajib. Nah, malaikat yang kedua dia di Baitul Maqdis tip malam bersurat tanya orang baju makanan haram hang diterima sembahyang sunat, terima sembahyang wajib. Mana hang terima ino hang merumpak fadilah yang dijanjikan. Adapun untuk gugur dosa, gugur. Tadi kata tanya hang disiksa lagi disiksa urang hana sembahyang. Tapi fadilah dan keutamaan yang merumpak pak urang sembahyang hang merumpak tanya. Termasuk idenya antara lain kepada Allah inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sembahyangnya dapat mencegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Tahu urang baju haram, kau puji uhro dari perbuatan keji dan mungkar pada akhirnya nak sembahyang tadi mani membawa teh. Yang tanda sembahyangnya hana merumpak apa yang dijanjikan oleh Allah sebab katanya ke baju haram. Di walau nak sembahyang dia. Kemudian ke Nabi SAW barangkasa dibeli fikre ija dengan harga 10 dirham. Tablo ija yung 10 ribe atau 10 ribe. Wapi samanihi pada harganya kain tersebut ada 1 dirham yang haram. Dari 10 ribe-nya cuma 1 ribe yang kain haram. Lain halil. Bisa hang diterima oleh Allah sembayangnya madama alaihi minhu syai'. Selama dari pakaian tersebut mentang menempel atasnya seseorang. Selama kekal di hatinya seseorang di badannya pakaian dari sesuatu. Selama pakaiannya mentang tanengui tak pakai, walau seribu pengharim tetap hang diterima sembahyang tanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di bawah ada penjelasan makna hang diterima sembahyang. Ini baca surah itu. Ini dia tinggal urang nak sembahyang. Dia kodaku, nah, hukum Islam. Hukum Islam urang hana sembahyang, lagi taubat hidim taubat je kodaku. Apa dengan mia hana diterima sembahyang, kita kodaku urang yang nak penghari mbak geblau pakaian mana. Dijawab pino. Makna hana diterima sembahyang kan berarti katnya hukum kurang murtad. Artinya hana ditulis bagi katnya sembahyang yang makbulah beserta keadaan sembahyang mujziah musqitah lil qada. Sembayangnya sah dan gugur kata apa yang kembali. Jadi kita dapat tengok beda berat hukum kewenyan mati ron selama ni paju pengharium di pelotun mati pelotun pada kata sembayang. Apa mana? Ana diterima sembayang ni Allah. Yang salah surah. Yang betul ke masjid makna urang yang na 1% pun pengharium bak pakaian katnya han diterima sembayang ni Allah. Artinya hana geduli sembahyangnya sembahyang yang makbul. Tetapi sembahyangnya kasah dan gugur kata. Tapi hana geduli sebagai sembahyang makbul. Maka hana dia kehidupan tu takalan urang baju haram ladang secara zahir taat, rajin ke masjid, dan malah lebih khusyuk yang sembahyang nurun lagi. Sebab nak tabuh aturan dipegang oleh iblis. Iblis tidak akan mengganggu orang yang pasti sembahyangnya diterima oleh Allah. Maka mana khusyuk nak tahu karu. Sebab ini yang ibu karu orang yang ibadatnya menderna potensi keterima. Yang orang yang kapasiti dia lah nak diterima oleh Allah. Hai baru dia lebih hidup menang dia. Maka ada kalian ada orang baju haram dia sembahyang berkusyuk-kusyuk. Lebih kusyuk yang kan ngurul lagi. Sebab iblis yang baru.
Ada pengalaman ni orang ni, hotel ni salim sembahyang tiba-tiba nak urun cukai, nak dicak baki, nak urun cukai maksudnya kotoran bak kaki, kan tinggal dia ambil ke kusyuk tak sembahyang, mana tinggal tepu, bina kakak dalam paduronyo bunuh paling kusyuk sembahyang. Lu kaji iblis hai berkaruling, nak beli lagi tak kena balung, nak beli lagi tak menyertanya kepastian nak diterima sembahyangnya hai berkaruling dia iblis. Iblis yang berkaru si urang yang macam nak kemungkinan diterima. Pelai perla. Mai kau baca lah dia berkaru lah. Jika kira tajam. Jadi awak tanya awak tanya berkaruli. Pelai pengaruh yang bukan awak tanya. Kira awak tanya oleh iblis yang ada pengaruh dia. Kemudian hokal ya Allah. Yang kejelaskan besalah pengertian tu. Itu kalau kejadian dalam kampung gara-gara nak urang megah agaknya nak peng hari kada yak kada lumayan ngobrol mana sembahyang kau pupuk dikit yang kasah nak payah kada. Cuman ba Allah agaknya hana gebi pahala lagi dijanji oleh Allah gebi ke urang pupuk sembahyang. Karena ke pupuk sembahyang dalam keadaan nak berkaitan dengan harta harum. Sama lagi sembahyang mahal maksud. Mahal maksud pada tempat terampas. Saya baca saja dah kau nak lekaidin. Yang sembahyang nasah sah. Nampak pala? Ana. Beda-beda antara sah dengan merupakan pala. Yang lembu makna dia supaya mengampung. Makna sah. Pada ikut sah buat tanya puput sesuai lagi giyul agama. Giyur sembahyang agama kipan gitu orang dihadap kiblat bernaudhu, anian dah mulai dengan takbir, anian nak rukun-rukun yang lain belah apa sampai habis. Tak puput lagi giyur, nya kan sembahyang kasar. Geterima, kan soalan kedua geterima. Tergantung di banjar ada puput. Yo iya tak tunggu ada gop tecu. Sajadah sembahyang tak gop terampahnya anak. Hana makbul sembahyang ni. Walau sah. Antara sah dan makbul beda-beda dia. Sah kasah. Tapi hana makbul. Sama lagi tanya ikut kontestan. Hana pergi pegat pertandingan pegat apam. Karena kita membeli rajam. Pegat apam. Ada tanya pegat. Kagak kenapa? Karena kasih syarat ini nak hantan. Nau. Kagak kenapa? Nampak juara. Karena berkena syarat-syarat yang anda terpenuhi. Walau untuk gekun apam, kagekun. Sembahyang yang dia puput, kagekun sembahyang. Tapi untuk merumpak balasan lagi Allah janjikan, kalau bentai. Ini muklah-muklah di antaranya. Muklah-muklah masalah. Han lazim, han otomatis. Wadah kasah, merumpak bala. Berarti yang kasah, berarti tanya hana dituntut li kira. Pahala yang dijanji dalam bentai. Maksudnya dijanji lebih bonus merumpak HP atau laptop kuring merumpak juara sah. Tapi nak ikut jian untuk ikhlas kakak. Sebab nak ikut jian buat juara. Hana yang nanti untuk baik getik dan neraka kasih syarat yang ada sembahyang. Tapi untuk merumpak balasan yang dijanji oleh Allah gebi ke urang sembahyang, ada dia merumpak dia. Ini mengklaim-klaim. Kemudian dipegang oleh Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Lau sallaitum hatta takunu kal hanaya." Andainya kamu salat sehingga adalah kamu bagaikan busur. Tidak sembahyang, cukup urung-urung kalage panah, busur, busur gagang panah. Panah, gagang ni kan busur kena. Busur ni kan cukup no. Kita ruku, dah sujud dan sembahyang kalage busur tanya. Makna kalage busur no isyarah kepada nyandum tiga ada sembahyang. Wasumtum dan kamu puasa sehingga adalah kamu bagaikan tali busur. Tak puasa api ukuran dengan sembahyang lagi ibarat busur dengan tali busur. Antara busur dengan tali busur cukup tahu hanya terlepas. Saya tak sembahyang dan tak puasa, kalau lagi busur dan tali busur hanya terlepas. Hanya terima oleh Allah daripada kamu kecuali dengan war'in hajiz,
benar sifat war'a yang kuat. Mana war'in hajid, nasabah hal yang dapat mencegah kitanya daripada terjerumus dalam maksiat kepada Allah ketika tanpa ada orang yang melihat. Biasanya hana ada maksiat gara-gara ikut manusia, nya kalau lebih buat. Ketika hana sokalan, dah tundra daripada maksiat, yang baru anggap tanya, kau lebih buat. Kemudian Nabi Alam al-ibadah ma'a aklil haram kalbunyan ala sirkin. Ibadat beserta pajuh yang harim sama lagi dapat bangunan aktif kotoran hewan. Tak upat tempat biasa itu lemah kubur. Inan dah pegang dek balik. Ada mubah dah pegang dek juga. Pegang tuntut. Ini tuntut. Iup balik tu. Dah salah roh. Dah pegang bangunan ada tumpukan Ini dah pegang dek. Orang lewat pegang. Anak ke mana? Pegang tuntut. Pun dah lewat mana-mana. Dah balik dia dah pegang. Iup balik dia. Lemah tu. Kubur tu. Kajak kumpung Nak ada buah kotor yang tak lalu ke buah bangunan itu kotoran hewan yang bandingan misalnya dapat juga yang harim meskipun ahli ibadat di bangunan danyonya rentan kena najis anak bersih kaino ke penting talabul halal yang itu baru dilanjutkan tingkatan-tingkatan war'a orang yang menghindari daripada harta yang haram. Sebelum tamang dalam sesi tanya jawab, boleh nambah faedah. Faedah ditanya tak konsumsi makanan halal. Faedahnya di dunia maupun di akhirat. Yang pertama, faedah pertama al-inhad li ta'at wal ibadah. Dengan sebab tanya tapajuh konsumsi makanan halal, tanya akan tergerak untuk melakukan taat dan ibadat. Yang kedua istijabah doa. Doa dia diterima oleh Allah. Yang kedua salahud dzurriyyah. Anak katanya gebi anak keturunan yang saleh. Yang keempat hikmah wa tanwirul qalbi, mendapatkan hikmat dan mencahaya hati. Yang kelima menjadi ubat dari penyakit. Di makanan halalnya bisa menjadi obat. Bahkan orangnya oleh penyakit yang hantam tak dengar-dengar bahnek tekan jamun pengaruh je kadang-kadang makanan halal. Ya makanan halal malah dia ke ubat. Lagi kisah Imam Syafi'i kata kejap Pak Imam Ahmad. Imam Ahmad salah seorang ulama yang zahid. Lu kepajuh makanan li Imam Syafi'i. Lu protes li anak Imam Ahmad. Pusing nak pegang gurero nak kurang hanatat 3 pajuh makanan. Dia bagian mutamah tu. Dia katanya li Imam Ahmad by Imam Syafi'i. Anak lu ni protes. Dipegang lu nahai tuan guru. Dengar-dengar lah anak lu kira orang saleh. Makanan halal li pajuh. Tapi bahkan baju utama. Itu dia macam ni makanan ron je ku ubat anak ron orang saleh. Kaji lalu baju. Ngajak orang saleh beli baju. Baju utama banyak je ku ubat. Jam dia buta dia ke metro gede pacar orang bibu yang utama ni. Kemudian faedah keenamnya ada berkaitan dengan riwayat dari Sayyidina Ali yang berdua luna tulang hitam manhajus sawi. Jadi secara umum faedah-faedah daripada mencari makanan halalnya luar biasa. Yang paling penting ini adalah salahud dzurriyyah, mendapatkan anak yang saleh. Maka mustahil miatanya tipuro dapur belanja ke anak dan perumah makanan haram. Tak harap anak bijak ke anak yang saleh. Jadi anak dia haiting saleh yang beb salah kau bila. Aci klep-klep, aci fikir-fikirnya punah pupur je. Kalau dia hamil anaknya budinang long punah pupur yang harim pun yang anak. Pinau badan orang-orang yang puput minta harta harim kacarang mecut. Ada kacarang mecut
Han gecok penghariumnya untuk baju. Gecok kepulain. Ada sama asyik tu narji. Sehingga na sebagian urang menau ke surah. Ada hariumnya beda belum makanan biji ke darah. Belum ndam dah. Belum dah. Belum TV sampai hari ke mah. Belum api na upu ke. Sampai dah belum makanan. Nyana yang berarti kata leh becut. Jadi na lagi na pernah dengar orang yang biasa pelaku buat hari ngekun nyo kawak nyo rumah beda pu bebenati tik baju kalau baju juga yang hari yang ada pu di dena penghari enggak hotel hotel mewah kan belum ada kanir rumah tidak pu yang hadir. Artinya apa dah? Sejahat-jahatnya sira urang pasti keinginkan anik bebegot. Tapi ketahuilah anik han akan get. Nyatanya hana damlai tak awali begot dari drogro. Ananya rumuzi. Walau dia tak inginkan walaupun kapruk roh tak jet rumah begot anik begot walau kapruk roh dah. Tapi yang kemendum yang betul gimana sih? Yang ingin begot anik dan keturunan begot roh ile. Yang ingin anak bersaleh tak awali mulai dari makanan tu. Yang kitab lain kepegah mulai dari masa hamil. Masa hamil anak masa hamil perempuan masanya naju makanan tapuo ke perempuan baik makanan yang haru yang halu. Yang baru kita harap anak yang tengah bujik anak saleh. Maknanya dari hamil kata biang haru, berdepan lahir biang haru, kaijah SD biang haru. Ada tajuk buat baru yang bijikan yang saleh. Ini mungkin je lah. Imam Belatu yang kau ikut tak? Hari ini lebih. Ada pegadainya ini. Ada palih dan kanannya. Dan kira-kira gambaran pengajian ronyo. Ada bunuh pada baca dari kebecut tentang zikir. Dan yang terakhir tentang mencari yang halal. Rasa kajian oleh, mina pertanyaan silakan.